Muri tiko mai, keda na via laga toka e vica soti na sere meda na veiwaraki kina. Se bera ga oya, me na dua na noda masu. Keimami tacake tale vei kemuni Turaga na Kalou kaukaua, Kalou levu, Kalou qaqa. Vinaka vakalevu Turaga nomuni loloma, nomuni veimaroroi. Keimami sa varau laga e vica na nomuni sere me lagiti duadua ga kemuni Turaga ena bogi vinaka nikua. Kerekere Turaga ni veitaqomaki vei ira na sasaga tiko mai. Jisu bula, emeni. Noda imatai ga ni sere sa na biuti ga i cake vei na papa vulavula. Kerea meda na biuta vata na domoda. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures on earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, to live, to die, to death and hell, by your love, trampled on the ground. You thought of me above all. Crucified, laid behind the stone, to live, to die, to death and hell, by your love, trampled on the ground. Ena vola ni Same, ena wase Ena vola ni Same na wase 80 tikina e 19, e vaqo toka na kena rorogo, na kena volai vakaperitania: Turn us again to yourself, O Lord, God of heaven's armies. Make your face shine down upon us. Only then will we be saved. Ena yakavi nikua na kena biu cake toka na karua ni sere me noda kauta tale ni sere na yakavi nikua, sa kerea meda na domo vata ena yakavi nikua vakamatavuvale ena noda na lagata tiko na noda kauta ni sere. yali tu. Sa lako mai ko lomalagi, vakabulai au kina. Vakabulai Jisu ena kauveilatai mai mate vukuqu. Sa noda, sa yaco me noda dautataro. Nona katuba ni loloma, voleka ni sogo ga. Moku sa de ko na qai vera, ka rusa vakadua. Ko cei sa vakabulai au? Jisu ena kauveilatai mai mate vukuqu. Sa noda, sa yaco me noda dautataro. Mo soli iko ga vei koya, ka cuva e yavana. Ko na raica nona loloma, ko na bula, bula ga. Ko cei sa vakabulai au? Jisu ena kauveilatai mai mate vukuqu. Sa noda, sa yaco me noda dautataro. Gone yalewa ena vakasucuma e dua na gone tagane, ia me vakacegui koya o Imanueli, na kena ibalebale na Kalou sa tiko vata kei keda. Maciu 18, tikina 20. Lai dua sa lewe ratou cavuta na yacana, o koya na tiko vata kei keda. A noqu itavi dokai saka tiko na bogi edai ena vuku ni soqosoqo lotu e Vugalei, meu vosa ni veikidavaki vei keda. Taumada da kidavaka tiko na Kalou kei na nona iukuuku kei na nona iserau, me vaka na dina ni nona vosa, le rua se le tolu tou dabe, ratou na cavuta na yacana, o koya na tiko vata kei keda. Na Kalou e tiko vata kei keda na bogi nikua. Au veikidavaki tiko vei keda tale ga na bogi nikua. Au gadreva meu taura na gauna oqo meu kidavaki kina na talai ni Kalou. Sa ka vakabale na noda vuli tiko oqo. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ni veimaroroi tiko na nona bula, soli tiko na kaukauwa. Ka da marautaka tiko vakalevu na itukutuku sa voqa tiko yani ena veibogi kece sara. Au kidavaki kemuni tale na ikava ni bogi nikua. Au sega ni cavuyaca. Au sa marautaka na soqosoqo Vugalei, soqosoqo lotu Vugalei na nomuni tiko ena bogi edai. Maciu wase 5 tikina e 6. Sa kalougata ko ira sa veikania ka veigunuva na ivalavala dodonu, ni ra na vakamamautaki. Ena bogi edai, namaka me vosa vei iko na Kalou. Dolava na yalomu, na Kalou vei vosa vei iko. Eda na suka na bogi nikua, eda na vakavinavinakataka na Kalou. Baleta na cava? Koya sa talevi iko, ka sa talevi au. Kaya na dau ni Same, a cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Da vakarautaka na yaloda na bogi nikua na Kalou ena gadreva me na vosa vei keda. Ena vuku ni malanivosa ya, au sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Sa veikidavaki tale tu ga vei keda. Lekaleka, sa vakasaka na kena levu. Sa kerei me dua na noda masu. Keimami sa cavuta tiko ga na vakavinavinaka ena bogi nikua ena nomuni sa tiko vakayalo vata kei keimami. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma levu, na loloma savu na Kalou. Keimami marautaka me keimami soqoni ena bogi nikua. Keimami lako tiko yani vei kemuni Jisu na vu ni bula. Keimami sureti nikua na nomuni tamata ena duri ni kucavutaki koya, ni vunitaki koya na nomuni kauveilatai. Mo ni laurai na Kalou, mo ni vosa vei keimami. Keimami sa cavuta na masu oqo ena yaca i Jisu na neimami isoro, na iVakabula dina duadua ga. Taura na davui ka uvuca ga, sa lako mai ko Jisu. Tou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Eda na rogoca na nona vosa ena bogi edai. Da vakavinavinaka ni koya eda sa kila ni sa ikava ni bogi ena noda rogo ivunau, da vuli tiko mai na vosa ni Kalou. Sa dina na ka e kaya na iVola Tabu, kaya vaqo, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. A sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na vakatavuvuli, me ia kina na vakadodonutaki, me rawa ni ra vakarautaki na tamata ni Kalou ena ivalavala vinaka kece ga. Vakauasivi turaga kei na marama, ni da sa tiko oqo ena ivakataotioti ni gauna kei vuravura. Eda sa rogoca tiko o Jisu sa tu oqo. Koya sa tu oqo. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya na Turaga, ia ni dou sa rai voleka. Sega ni kaya koya mai gaunisala, baleta mai gaunisala yawa. Ko tu ga qori e tuba. Keda da sega ni waraki Jisu tiko. O Jisu e waraki keda tiko. Baleta e kaya na iVola Tabu, sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala. Ia sa vosoti keda ga vakadede. Ni sa sega ni vinakata na Turaga me dua vei keda me rusa. Gadreva, vinakata na Turaga me na Kalou, ni se dola tiko na katuba, ni se wawa tiko na Turaga. Keda gauna oqo, meda lako mai vua. Sa nuitaka ena bogi nikua, turaga kei na marama, ni da na masulaka tiko na noda bula ena noda vakarorogo ena vosa ni Kalou ena bogi nikua. Vanua ga ko dabe tiko kina, dolava na lomamu kei na yalomu, vakatara na Kalou na Yalo Tabu me vosa vei iko. Baleta me rawa ni nomu kina na kalougata ena bogi edaidai ni vosa vei iko na Kalou, ni kaya na nona vosa, koya sa curu mai na curu yani, ena kua ni kakana. Vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, eda vakavinavinaka ena dua na itukutuku sa vakarautaka na Yalo Tabu me noda ena bogi nikua. Nanuma tiko na noda ulutaga ni tolu na macawa oqo: Na ka dina ena sereki kemudou. E sega tale ni dua na ka e veisereki ena bula oqo. Oya na dina duadua ga ni Kalou. Na Kalou na ka dina, o koya na vu ni dina. Turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, ia ni sa sereki kemudou na Luvena, dou sa qai sereki dina kina. Bogi edaidai na veiwekani lomani, da vakavinavinaka. Baleta sa vakaraitaka tiko na vica na bogi sa oti, da sa tiko oqo ena dua na gauna. Vaka eda sa kila, sa kaya na iVola Tabu, na dina sa na lasu, na lasu sa na dina. Da sa tiko oqo na gauna sa bosoki vata tiko kina na dina kei na lasu. Baleta e dua na ka sa yaco tu nikua, baleta na italatala sara ga, o ira sara ga na dauvunau, era cakava tiko na ka oqo. Era sa sega ni muria na ka e volai ena iVola Tabu, na ka e tukuni tiko i ke. Ia na bogi nikua eda na rogoca, meda na vakadinadinataka kina na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, baleta kau tukuna tiko oqo, me vaka au sa kaya, me vaka ni sa tiko na Kalou vata kei keda, o koya na vu ni dina, au sa kaya tale ga, na tevoro tale ga sa tiko oqo, o koya na tui ni lasulasu. Sa na qai bosoki vata tiko na dina kei na lasu. Kalou, ia sa ivakaruru ga. Na ilavo, Kalou, ia sa ivakaruru ga. Na ilavo e sega ni no, ia sa rawa kina na ka kece ga. Qarauna vakavinaka, tamata lotu, vei keda na bogi ni siga edaidai. Levu vei keda sa nanuma na ilavo sa ka levu, na ilavo sa Kalou, na ilavo sa Turaga. So vei keda na lewe ni lotu sa vakacalai ena lotu kei na vakabauta baleta na ilavo. Meda qarauna vakavinaka. Nikua sa kalou levu tiko na ilavo ena vuravura edaidai. Qo na nodra kalou ga era mai tuba, era sega ni dau lotu, era sega ni kila na Kalou. Ia sa ka ni rarawa meda na raica na bogi edaidai. Na kalou oqo na ilavo sa curu tale ga mai na loma ni lotu. Sa vaka me sa mai lewa tiko na nodra bula na lewe ni lotu. Qarauna vakavinaka, lewe ni lotu. Nanuma vakavinaka na ka e kaya na vuku. Na ilavo na ivakaruru ga, e sega ni nomu Kalou. Na ilavo e rawa kina na ka kece ga, e sega ni nomu Turaga. Ia vei keda na bogi nikua, ka vaqo na ikadua ni Timoci na wase 6, tikina e 10, ni sa vu ni ka ca kece ga na cava? Na dau lomana na ilavo. E sega ni ca na ilavo. E vinaka na ilavo, e kaya koya, sa ka vu ni ka ca na cava? Dau lomana. Cava kena ibalebale ya? Cava kena ibalebale? Baleta o sa mai biuta tiko na ilavo ena nomu bula, me liu na ilavo qai muri na Kalou. Qarauna vakavinaka. Na ilavo e dakumu. O koya na ivakaruru wale ga, e rawa kina na ka kece ga, ia e sega ni nomu Kalou, e sega ni nomu iVakabula. Kaya na iVola Tabu, kakua ni o dau lomana na ilavo. Levu vei keda sa dau lomana na ilavo. Sa sega ni vakasama, nanumataka na nona bula. So sa sega ni dau nanuma na nona bula me maroroya. Na nona cakacaka. Nanuma na Siga Tabu, turaga kei na marama. So sa cakacaka ga baleta na ilavo. Qarauna vakavinaka. E sega ni nomu Kalou na ilavo. E sega ni nomu Turaga na ilavo. E sega ni nomu iVakabula na ilavo. Sa dina ga ni sa rawa kina na ka kece ga. Sa dina ga ni sa ivakaruru na gauna ni draki ca. Ia nanuma vakavinaka, ena sega ni vakabulai iko ena gauna mai muri. Qai kaya vaqo na tikina e ra, era sa dau kocova eso, a ra sa vakacava? A ra sa vakacalai kina ena vakabauta. A ra sa cokai ira sara vakai ira ena yaluma vakavuqa. Na kena dau lomani vakalevu na ilavo, turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, levu vei keda na lewe ni lotu sa vakacalai ena vuku ni nona vakabauta. Era sa cokai ira sara vakai ira ena yaluma vakavuqa. Kaya vei keda na Iperiu na wase 13 tikina e 5. Mo dou kakua ni kocova na ilavo, kakua ni o dau kocova. Ka ga sa tiko na ligamu, marautaka. Qori na ka sa solia vei iko na Kalou. Kakua ni o kacova me levu na nomu ilavo. Kemuni na marama ni yalovinaka, sa suka mai o tata kauta mai na waqa ni vola. Sa kena levu ga ya rauta ya, kakua ni tagica me levu tale. Ka rau na vakavinaka baleta sa kaya na iVola Tabu, ni ra sa dau kocova eso, era sa vakacalai kina na vakabauta. Kakua ni o kocova na ilavo. Kakua ni o vinakata vakalevu na ilavo, kakua ni o lomana na ilavo. Baleta levu na gauna vei keda edaidai sa dua na ka na nona cumu vaqara na vaqara na ilavo. E sega ni ca na ilavo, nanuma vakavinaka tiko. Nanuma na nomu gauna, vei na vanua mo solia vakalevu kina, wasea tiko vakavinaka. Na nomu bula, o vagolea tiko ki vei? Vua na nomu Kalou se vua na ilavo, qarauna vakavinaka. Nanuma tiko vakavinaka, vakacava na nomu gauna, vakacava na nomu taledi, qarauna vakavinaka. Baleta na gauna edaidai, turaga kei na marama, na ilavo ena loma sara ga ni lotu sa vaka e kalou tiko vei ira eso na lewe ni lotu. Sa levu tiko na ilavo, sa lailai tiko na Kalou. Ia na vuna sa soli vei ira na ilesilesi, na isoqosoqo lotu. O, vosota. Baleta au cakacaka, au osooso, sega sara ga ni dua na noqu gauna meu cegu kina, meu qarava kina noqu ilesilesi, na isoqosoqo lotu. Turaga kei na marama, vei keda na bogi edaidai, kaya tiko vei keda na iVola Tabu, mo dou kakua ni kocova na ilavo, ia dou lomavinaka ena ka sa tu vei kemudou. Ka ga sa tiko i vale sa rauta. Kevaka sa solia qori na Kalou, da sa masulaka. Sa solia na Kalou vei keda, marautaka. Baleta qori na isolisoli ni Kalou vei iko. Solisoli ni Kalou vei kemudou. Solisoli ni Kalou mai vale. Na ka ga sa vakarautaka na Kalou, marautaka, rekitaka. Baleta na Kalou ena vakalougatataka tiko na bula kei na vuvale. Sa vu ni leqa tu nikua na ilavo. Eda sa caca veiwekani kina. Qo na kaukauwa ni lavo. Eda sa caca veiwekani kina. Dua na turaga koya dua tiko na nona keria. Nona koro, mai na nona koro, na nona mataqali, na gone qo dau vakacolati kece ga na oga kece ga ni nodratou mataqali, nodratou vuvale, mai na nodratou koro. Ka kece ga e tukuni vua. Ei, na ka qo, ei, da lako i kea, soli mai na ilavo. Na gone qo sa dau solia tiko na ilavo ena veigauna kece. Sa dau vukea tiko na nona vuvale kei na nona mataqali. Sa yaco mai na gauna sa lewa na matanitu na Fiji First na ilavo ni lisi me sa wasei vakatautauvata. Turaga ni mataqali, koya e qase, koya e gone, me sa vakatautauvatataki ga na ilavo me soli vei ira. Eratou sa qai vosavosa na lewe ni mataqali, sa qai vosa sara ga koya na turaga ni mataqali, koya dau tukuna tiko vua na gone qo, cici kea, lai kauta mada mai dua na, volia mada mai dua na taga falawa. Tou lako mada i kea, baleta dua na oga i kea. Sa qai dau veiciciyaki tiko na gone qo me kauta tiko na keria e free, solia koya na ilavo. Baleta na nona lomana tiko koya na nona vuvale, lomana tiko na nona mataqali, baleta na oga ena vanua. Na gauna sa tukuni kina me sa wasei vakatautauvata na ilavo. Sa qai kaya vaqo na turaga ni mataqali qo, o koya me kua ni wase baleta o koya e vasu. Na vosa ya sega ni rogo na gauna se bera ni wasei me votai vakatautauvata na ilavo. Se levu tiko ga na ilavo ni turaga ni mataqali, qase, sa qai lako sobu na kena veitarataravi. Settle ya. Ia na gauna sa tukuni me wasei kina vakatautauvata, o sega, baleta o koya e vasu. Me kua ni dua na nona iwasewase. Kua ni dua na nona ivotavota. Sega, o koya e volai tiko na ivola ni kawa bula. Eda sa caca veiwekani baleta na ilavo. Qo na ka dau yaco vei keda tale ga na noda veimatavuvale. Eda dau veilawakitaki. Da veilawakitaka na ilavo. Tata dau lawakitaka na ilavo vei nana. O nana dau lawakitaka na ilavo vei tata. O ratou na gone, eratou dau lawakitaka na ilavo vei tata kei nana. Keda da sa dau veilawakitaka na ilavo. Eda lotu, ia eda veivunitaka na ilavo, eda veilawakitaka na ilavo. Eda sa dau caca veiwekani baleta na ilavo. Rogoca vakavinaka, na ilavo e sega ni nomu turaga. Na ilavo e sega ni nomu Kalou. Na ilavo, turaga kei na marama, eda sa vakacacana kina na Siga Tabu. Sa vakacacani kina na Siga Tabu. Qo na kaukauwa ni ilavo. Sa vaka e Kalou tiko nikua na ilavo vei ira eso. Na itukutuku qo sega ni nodra ituba. Na itukutuku qo e volai baleti keda da tiko loma ni lotu. Baleta qo na ka e raica tiko na Kalou. Sa via vosa tiko vei keda na Kalou. Levu vei keda, turaga kei na marama, eda sa vakacacana na Siga Tabu baleta na ilavo. Eda kila vakavinaka, kaya vaqo na iVola Tabu, ono na siga mo cakacaka kina. 24:6, cakacaka kina. Ia ni sa yaco mai na kena ikavitu, kaya na Kalou, tu vakadua. Kakua ni cakava kina e dua na cakacaka. O iko se luvemu tagane, luvemu yalewa, nomu tamata se nomu vada se nomu vulagi, se nomu manumanu sa tiko na nomu loma ni bai. Ni sa Siga Tabu, stop, cegu. E so vei keda e sega. Sa Siga Tabu mai se lako ga. Lai cakacaka na vaqara ilavo. Nikua turaga kei na marama, qo e dua na ka me vaka sa kaya na iVola Tabu. Ena vakacalai kina eso ena nona vakabauta baleta na nona nanuma na ilavo. So era sa vakacacana kina na nodra bula. So era sa volitaka na yagodra. Sega wale ga ni ko ira na yalewa, ira tale ga na tagane. Era sa volitaka na yagodra baleta na ilavo. Dua na ka kaukauwa na ilavo na gauna oqo. Era sa voli kina eso, era sa volitaki kina eso. Baleta oqo na ilavo. Wekaqu lomani, vei keda na bogi edaidai, sa dau kavoro kina na vuvale. Na nana dau vunitaka, butakoca na ilavo, se o tata dau butakoca na ilavo nei nana, se o nana dau butakoca na ilavo nei tata. Sa dau yaco na veivala, yaco na veiba ena loma ni dua na matavuvale, dau veiletitaki vakalevu na ilavo. Sa dau yaco kina na kavoro, na veibiu. Era sa qai dau vakaloloma na gone. Ia rogoca, nanuma tiko vakavinaka na noda ulutaga na bogi edaidai. Nikua ira tamata vutuniyau baleta ni sa levu na nodra ilavo sa tu vei ira, era kaya sa sega na Kalou. Sa sega ni dua na kena yaga meda qarava na Kalou baleta sa rauti keda ga na ilavo. Baleta na ilavo sa rawa kina na ka kece ga. Na ilavo sa ivakaraurau ena gauna kece ga. Ia na veiwekani lomani, era sega tiko ni kila ni ilavo e dua na ka e tawayaga. Ena sega ni vakabulai keda, turaga kei na marama, na ilavo e sega. Na ilavo e sega ni vakamamautaki iko. E sega. Na kakana o kania o mamau kina. O na sega ni rawa ni levu nomu ilavo mo mamau tu kina, sega. Iko na yaco na gauna o na via kana kina. Na ilavo e sega ni nomu ivakabula. Ena yaco mai na gauna, turaga kei na marama, na ilavo qori na tawayaga. Ke dua mo vakasaqara ena gauna edaidai, mo vakaiyau kina, mo vutuniyau kina, vakasaqara na Kalou. Baleta o koya na itaukei ni ka kece ga. Na itaukei ni bula qori, o koya e lewa na ka kece ga. Au vei keda na bogi edaidai, na veiwekani lomani, ka vei keda na noda ulutaga, na siga ena kabuacara kina na dola kei na sede ka sega ni dua e via tomika. Ena yaco mai na gauna sa lesia tiko na Kalou, na siga ena kabuacara kina na ilavo, na siga ena viritaka kina na nodra ilavo o ira na tamata, na nodra iyau, na nodra koula, na ka kece ga ena ka velavela vei ira. Era na viritaka ena salatu ni koro. Eda na lako e gaunisala e ra qori, da na caqeta na ilavo na siga oya. Da lako ena tauni o La me da raica sa kabuacara tu na ilavo e loma ni gaunisala. Na safe ni baqe era sa na qiqi tu vaqo, ka na sega ni dua na tamata e via cuva me tomika. Ena caqeta na ilavo. Ni sa cagina mai na noti 100, ena lako mai na noti 100 ya, o koya ena taviraka. Sa na ka velavela na ilavo ena siga oya. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, na siga cava sara beka oya? Ka vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, na Isikeli na wase e 7, tikina e 19. Ka vaqo na parofita, a nodra siliva era na biuta ki na sala ni koro, kei na nodra koula ena vaka na ka velavela vei ira. A nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai ira rawa ena siga ni cudru i Jiova. Na nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai iko ena siga koya. Na siga cava na siga koya? Na siga ni cudru i Jiova. Wekaqu lomani, rogoca vakavinaka, io sa dina. Kaya na iVola Tabu, o koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Na Kalou da qarava tiko oqo e Kalou dau loloma. Na levu ni nona loloma, e kaya vaqo na iVola Tabu, ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua kina ni rusu ko ira vakadua ga era sa vakabauti koya, ia me ra rawata ga na bula tawamudu. Na levu ni nona loloma na Kalou, e kaya na iVola Tabu, a loloma wale ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni vuna ko i kemudou, qori na isolisoli wale ga ni Kalou. Ia mo nanuma, Kalou tale ga oqo e Kalou cudrucudru. Nanuma tiko ya na luvequ, Kalou oqo e Kalou cudrucudru. Na siga sa na cudru kina, ena sega ni dua na tamata ena vakabulai koya na siga oya. Ena sega. Na nomu ilavo, na nomu iyau, na ka e tu vei iko, na ka taukena, ena sega ni vakabulai iko ena siga oya. Sa kaya tiko vei keda na iVola Tabu, na Isikeli na wase e 7, tikina e 19. A nodra siliva era na biutaki na sala ni koro, kei na nodra koula ena vaka na ka velavela vei ira. A nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai ira rawa ena siga ni cudru i Jiova. Nanuma vakavinaka, turaga kei na marama, na Kalou oqo o koya o Jiova, o koya na bukawaqa. Ni sa cudru na Kalou, ena sega ni dua na tamata ena bula rawa. Kakua ni vakararavi tiko na nomu ilavo, qarauna vakavinaka. Kakua ni vakanuinui tiko na nomu ilavo ena bula oqo. O ia sa yaga na ilavo me ivakaruru. Sa yaga na ilavo, turaga kei na marama, sa rawa kina na ka kece ga. Sa rauta ya. Me kakua ni nomu Kalou. Qarauna vakavinaka. Vei keda na bogi edaidai, kaya vaqo vei keda na Sefanaia na wase e 1, tikina e 14 ki na 18. Sa voleka mai na siga i Jiova, na siga ka uasivi, sa voleka mai. Io, sa kusarawa mai a domo ni siga i Jiova. Sa ka rarawa na nona tagi kina na tamata qaqa. A siga ni cudru na siga oya, na siga ni ca kei na rarawa, a siga ni veivakacacani kei na veivakarusai, a siga butobuto ka loloa, a siga ni o kei na butobuto levu, a siga ni davui kei na kaila ni valu, ki na veikoro vakabai kei na veivale ni valu cecere. O na veiwekani lomani, kaya vei keda na tikina oqo ena bogi nikua, kaya tiko o Sefanaia. Ena bogi nikua kaya koya, sa voleka mai, sa kusarawa mai na domo ni siga i Jiova. Eda sa rogoca tiko, sa lako tiko mai na Turaga, kaya koya, o yau ena mata ni katuba. Rogoca vakavinaka, sa tukuni tiko oqo vei keda. Sa kena ibalebale mo vakarau, qarauna vakavinaka. Qarauna vakavinaka. De o na bera na vakarau, baleta na nona lako mai na Turaga, ena lako mai vakidacala na siga eda sega ni nanuma kina. Ena levu vei keda na wele tiko. Levu vei keda na vatu ga oqo na nona bula, turaga kei na marama, sa basika na Turaga na veiō ni lomalagi. Qarauna vakavinaka. Baleta oqo na siga ni cudru i Jiova. Tukuna vaqo na tikina e ra ya. A siga ni cudru na siga oya. Na siga ni ca kei na rarawa. A siga ni veivakacacani kei na veivakarusai. Ena sega ni dua ena bula rawa. Vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, sa qai kaya na kena ikuri: Ia kau na vakararawataki ira na tamata, a ra na lako voli me vakataki ira na mataboko, ni ra sa ivalavala ca vei Jiova. Ia na kedra dra ena sovaraki me vaka na kuvu ni soso, kei na lewedra me vaka na de ni manumanu. Io, na nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai ira rawa ena siga ni cudru i Jiova. Ia ena kania na vanua taucoko na bukawaqa ni nona vuvu, ni na vakidacala sara na nona vakaoti ira laivi na lewe ni vanua. Na veiwekani, na bogi ni siga edaidai, rogoca vakavinaka. Na siga oya na siga ni rarawa, na siga ni cudru sa voleka. Kakua ni wele, kakua ni moce. Sa kila na nona cakacaka o koya na tui ni lasulasu tiko oqo, o koya na vakamoceri keda tiko. O koya na vakawelei keda tiko. Na levu na ka sa na kauta tiko mai, o na wele tiko kina. Qarauna vakavinaka na ka tiko qori na ligamu. Talevoni dua na ka mo qarauna vakavinaka. Qo na nona tarabu na tevoro. Ena iotioti ni gauna eda sa bula kina, qai biuta mai o koya na talevoni, baleta na talevoni qori tu kina na ka kece ga. E liu ni dau caka na sara iyaloyalo e vale ni yaloyalo, ni dua kilai dua na lewe ni lotu lai sara iyaloyalo e vale ilalo, ko me vakavulici. Tabu na lako vale ni yaloyalo, nikua sa sega. Tevoro sa kauta sara ga mai na vale ni yaloyalo nomu loma ni vale. Toka ga dua na box lailai. Mo qai sarasara tiko kina. Da sa rui wele vakalevu kina na lewe ni lotu. Eda sa rui wele vakalevu kina. Sa lailai na noda wili Vola Tabu. Sa sega na gauna ni noda vuli lesoni. Sa levu ga na Facebook, levu ga na TikTok, levu ga na sara yaloyalo. Qarauna vakavinaka. Kua ni wele tiko i keri. Sa gauna oqo ni da sa kila ni kaya na Turaga, au sa tu ena mata ni katuba. Sa gauna oqo meda yadra mai na noda moce. Baleta kaya ni Vola Tabu ya, ia oqo ni da sa kila na gauna. Sa kena gauna oqo meda yadra kina mai na noda moce. Baleta ni sa yawa na gauna ni noda vakabauta, sa voleka na siga ni bula. Na luvequ, ena bogi edaidai, sa kila na Yalo Tabu e masulaki iko tiko na siga, na vutugu e sega ni cavuti rawa. E tagi vakawai na matana na Yalo Tabu ni masulaki iko tiko. Sa raica na Yalo Tabu, sa raica ko, sa kila na lekaleka ni gauna. Qai raica koya ni o keda da wele voli ga. Mai lomalagi na loqi tabu sara, ena yasa ni kato ni veiyalayalati, o Jisu na noda bete levu, na noda dautataro ena bogi edaidai. E masulaki keda tiko ena vutugu e sega ni cavuti rawa. Ni masu o koya qai cavuta tiko na yacamu. Ena nona masu, na nona nanumi keda na Turaga. Sa lekaleka na gauna. Sa voleka na siga i Jiova. Yalo Tabu e masulaki keda. Jisu e masulaki keda. Ia o Jiova na Turaga ni lewa dodonu. Koya na vakayacora ga na nona gauna kei na nona lewa ena nona gauna ga. E sega ni waraka e dua vei keda. Ena sega. Ia sa kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai. Kaya vaqo na tikina raya. Io, na nodra siliva kei na nodra koula ena sega ni vakabulai ira rawa ena siga ni cudru i Jiova. Ia ena kania na vanua taucoko na bukawaqa ni nona vuvu, ni na vakidacala sara na nona vakaotia, nona vakaoti ira laivi na lewe ni vanua. O na veiwekani, io na siga cava? Na siga ni cudru i Jiova. Vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, da na wilika na ivola ni Vakatakila na wase 6. Kaya vaqo vei keda na tikina e 14. Qo na gauna sa cecegi kina na ikaono ni drega. Ena ivola ni Vakatakila, turaga kei na marama, e vitu na drega tiko kina. Kaya vei keda na iVola Tabu na Vakatakila na wase 6 tikina e 14 lako sobu. Na gauna sa cecegi kina na ikaono ni drega. Vica na ka e kune kina. Dua, butobuto na matanisiga, liadra na vula, qeqera na veikalokalo, tavuki vakalevu na vanua. Qai kaya na tikina e 14. Ena Vakatakila na wase 6, a sa lako tani yani na lomalagi me vaka na ivola balavu sa vivigi vata. A sa kau tani mai na nodra itutu na ulunivanua kece ga kei na yanuyanu kece ga. Ia ko ira na tui kei vuravura kei na tamata era kena turaga, kei na tamata vutuniyau kei ira na vunivalu, kei ira na tamata qaqa kei ira kece na bobula, kei ira kece ga na itaukei, era sa vunitaki ira ena veiqara kei na veiuluvatu ena veiulunivanua. A ra sa kaya ki na veiulunivanua kei na veiuluvatu, lutuki keimami ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga na Lami, ni sa qai yaco mai na siga dina ni nona cudru, ia ko cei ena yatedei me na tudei rawa? O na veiwekani lomani, keda da sa vulica na parofisai. Kaya vei keda na iVola Tabu, na gauna sa na cecegi kina na ikaono ni drega, turaga kei na marama, qai kaya vaqo, ena vivigi ko lomalagi me vaka e dua na ivola balavu sa vivigi vata, ena nona sa lako mai vakarua na Turaga. Keda da sa tiko qo na gauna ni ikaono ni drega. Sa cecegi oti na ikaono ni drega. Sa butobuto oti na matanisiga. Sa liadra oti na vula. Sa qeqera oti na veikalokalo. Sa tavuki oti vakalevu na vanua. E dua ga na ka sa vo ni ikaono ni drega, ya na kena cecegi, vivigi na lomalagi me vaka e dua na ivola balavu sa vivigi vata. Ya na nona sa lesu mai na Turaga. Wekaqu, ena bogi ni siga edaidai, kakua ni wele na luvequ. Kakua. Maroroya na nomu bula. Solia tiko nomu bula vua na Turaga. Vakarautaki iko, kaya vei keda na iVola Tabu. O koya mo dou qai vakarau, o koya mo dou qai vakatawa. Baleta ni da sa sega ni kila na siga kei na tiki ni siga na lako mai kina na nomudou Turaga. Kaya vei keda na siga oya, na veiwekani lomani, na siga sa na lako mai kina. Kaya vaqo na tikina e 16. A ra sa kaya ki na veiulunivanua kei na veiuluvatu, lutuki keimami ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga na Lami, ni sa qai yaco dina mai na siga ni nona cudru, ia ko cei ena yatedei me na tudei rawa? Kaya na iVola Tabu, na tui, na vunivalu, na tamata qaqa, o ira na tamata kece ga, na itaukei se na bobula, kaya na iVola Tabu, na siga ni cudru i Jiova, ena sega ni dua na tamata ena yatedei me tudei rawa. Ena sega vakadua. Tamata kece ena sautaninini, tamata kece ena rere. Baleta na siga sa na lako mai kina na Turaga, na veiulunivanua tu qo ena talaraki. Na qele tu qo ena vatu ena kakavidavida. Na vatu lelevu ra tu mai loma ni qele era na viritaki cake mai macawa. Ira na veiyanuyanu ra tu qo era na wasawasa, era na veiciciyaki, era na veiciriyaki. Ena sega ni dua na tamata ena tudei ena siga ya. Ena sega. Kila na cava? Kaya vei keda na iVola Tabu, era na tudei wale ga o ira na tamata era tu vata kei Karisito ena siga oya. Ena tudei wale ga o ira tamata sa kunei ni volai na yacadra ena ivola ni bula. Kakua ni wele tiko na luvequ, kakua. Yalovinaka. Eda sa tiko qo na iotioti ni bogi. Eda sa tiko qo na iotioti ni gauna. Eda sa tiko qo na iotioti ni kaci vakadomoilevu. Wekani lomani, nanuma vakavinaka. Vei keda na veiwekani, eda sa tiko qo na gauna ni kaci vakadomoilevu. Kalou sa na kureitaka tiko na nona isoqosoqo lotu. Kalou sa na vakatakilakilataki ira tiko na nona tamata ena nona isoqosoqo lotu. Kakua ni wele, qarauna tiko na ilavo. E sega ni nomu Kalou, e sega ni nomu Turaga. Qarauna tiko na nomu iyau. Na cava na nomu iyau? So vei keda iko ga kila na nomu iyau. Ko iko sa rui maroroya ka vakamareqeta tiko vakalevu. O sa laki vakacacana tiko kina na Siga Tabu. Sa sega ni yalodina tiko kina nomu qarava na nomu Turaga, na nomu Kalou. Qarauna tiko na Turaga qori, na nomu Kalou qori. Qarauna tiko. Vei keda na bogi ni siga edaidai, rogoca na ka kaya Aisea. Kaya vaqo na Aisea na wase 2 tikina e 19. Era na curu na tamata ki na qara vatu kei na qara qele ena vuku ni ka rerevaki i Jiova, kei na iukuuku ni nona ka vakaturaga, ni sa qai tucake ko koya me vakayavalati vuravura vakalevu, me laki curu ki na qara vatu kei na gusu ni uluvatu, ena vuku ni nona rerevaki Jiova, kei na nona iukuuku vakaturaga, ni sa qai tucake ko koya me vakayavalati vuravura vakalevu. Dou kakua ni goleva e dua na tamata sa tiko na qara ni ucuna na nona icegu, ni sa yaga ki na cava ko koya. Siga sa na lako mai kina na Turaga o Jisu, ni sa na kacabote na lomalagi, ni sa na rorogo na rorogo e tatamosamosa, ni sa na yaco me kacakacabote na lomalagi, sa na kama mai na veiyasai vuravura, na kama na waicala, na veivunika, na tamata na veiciciyaki. Tamata na vakasaqara na ulunivanua. Tamata na cici na veiqaravatu. Ni o qai cici yani na ulunivanua, sa talaraki sobu na ulunivanua. Ni o cici yani e dua na qaravatu, sa tadola tu na qara oya. Sa na sega ni dua na vanua o na vuni kina, sa na sega, turaga kei na marama. Ni o na lako yani na dua na yasa ni vunikau mo ravi kina, sa na lutu na vunikau levu oya. Me na lutu mai, se ravi na dua na vatu, na vatu oya sa na qai qiqi mai. Vei na vanua ko na dro kina? Na sega ni dua na vanua o na vunitaki iko rawa kina na siga oqo. Sa kaya tiko vei keda na iVola Tabu, era na curu na tamata ki na qaravatu kei na qara qele ena vuku ni ka rerevaki i Jiova, kei na iukuuku ni nona ka vakaturaga, ni sa qai tucake ko koya me vakayavalati vuravura vakalevu. O cei ena yatedei na siga ya? Na sega. O na veiwekani lomani, vei keda na bogi edaidai, o na yatedei tiko ga o iko ni ko sa kila na nomu veiwekani, relationship vata kei na Turaga. Kaya Jisu, dou tu vei au, na tu vei kemudou. Kevaka dou tawase tani vei au, dou na cava? Dou na sega ni rawata e dua na ka. Kakua ni vakasaqara na ilavo. Tovolea mo vakasaqara na Turaga. Tovolea mo rawati koya, kunei koya na bogi edaidai. O na veiwekani, vei keda na bogi nikua, rogoca na ikarua ni Pita. Karua ni Pita na wase e 3 tikina e 9. Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma na tamata eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, me yacova ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Na luvequ, na bogi ni siga edaidai, rogoca vakavinaka. O keda na bogi nikua e dodonu meda sa tiko mai lomalagi. Bogi nikua e dodonu meda sa lotu tiko mai lomalagi. Ena gauna ya sa tukuni kina ni sa oti na gauna, sa oti. O koya sa tawadodonu me tawadodonu tiko ga, na veiwekani lomani, na siga ya ni bera ni yaco mai na Turaga sa vinakata me vakasoqoni ira vata na nona digitaki nikua. Solia na nomu bula vei koya. Kakua ni bureitaka tiko vua e dua na ka na yalomu. Qarauna tiko na Kalou iko qara taura tiko qori. Maroroi tiko, baleta na ka qori e sega ni vakabulai iko na siga ya. Iko kila ga na cava o leqa tiko kina. Iko kila ga na Kalou cava o tao tiko kina ena bogi edaidai. Biuta laivi ni se tiko na gauna. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, au sa nuitaka ena kaukauwa ni Kalou me vukei iko, me rawa ni kauta laivi na Kalou. O koya e tiko mai vale, koya na Kalou lailai da maroroi tiko, ena sa rui dau lomana vakalevu. Na ilavo, na iyau, so tale beka na ka. Sega ni lavo wale ga, so tale na ka. Au sa nuitaka, turaga kei na marama, kaya tiko vei keda na iVola Tabu, sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala. Ka koya au sa tu qo na mata ni katuba. Ia na siga ni Turaga ena lako mai me vaka na cava? Dau butako ena bogi, ena lako tani kina ko lomalagi, ena rorogo tatamosamosa. Ena waicala tale ga na veivunika ni sa vakamai. Ena kama yavu tale ga ko vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Na siga oqo, turaga kei na marama, ni sa yaco mai, eda na sega ni rawa ni tarova. O na sega ni rawa ni o vuni se dro. Ena sega. Sa na waraka ga na isau ga ni nomu ivalavala sa na soli vei iko. Kalou oqo, Kalou Turaga ni lewa dodonu. Ia e Kalou dau loloma, e Kalou dau veivosoti, e Kalou yaloyalo vinaka, e Kalou dau lomasoli. Ia na gauna oqo, ni sa na yaco mai na gauna oya, sa kaya o koya, na luvequ, sa rauti iko na noqu loloma. Veika tu vei iko, iko tale mada ga sega ni vakuria na nomu bula me dua na siga. Ena sega. Ia au sa nuitaka ena kaukauwa ni Kalou vei keda. Sa kaya tiko na iVola Tabu vei keda na bogi nikua, turaga kei na marama, na nona lako mai na Turaga, ena lako mai me vaka e dua na daubutako ena bogi. Ia na gauna sara ga eda sega ni nanuma kina, na gauna sara ga eda wele tu kina, sa basika na Turaga. Ia au sa nuitaka, wekaqu lomani, meda kakua ni vakataki iratou na gone yalewa e lewe 10. Lima sa vuku, lima sa lialia. Kakua ni ko vakataki iratou na lialia. Gauna oqo mo vakarautaki iko me vakataki iratou na gone yalewa vuku. Eda sa tiko kece oqo. Io, vuku tiko. Vakarau tiko vakaoti. Vakarautaki iko. Cina me waqa tiko. Waiwai me tawa tiko. Daramaka tiko na kena isulu. Waraka tiko na tagane sa qai vakawati. Ia na italanoa vakatautauvata me baleti keda, eda sa bula tiko na ivakataotioti. Nanuma vakavinaka na nona tadu mai na tagane sa qai vakawati. Sega ni dua vei keda e kila, sega ni dua vei keda e lewa. O koya ga e kila na gauna ena basika kina. O iko ga mo vakarau tiko. Sa dodonu meda vakarau kece tiko. O ia na wekani, na noda tukutuku na bogi nikua, eda sa na rogoca tiko kina me baleta na lako vakarua mai ni Turaga o Jisu. Kaya vei keda na Joni na wase 14, 1 kei na 3: Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Ia kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni ka'u sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka ka'u sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua ka'u sa tiko kina. Jisu, me vaka ga na nona vosa ni yalayala ena 2000 na yabaki sa oti vei iratou na nona tisaipeli, na Joni na wase 14, tikina e 1 ki na 3. Kaya o koya, au sa lako, au na laki vakarautaka. Ia kevaka ka'u sa vakarautaka oti, kaya o koya, au na lako tale mai. Ia na veiwekani lomani, rogoca vakavinaka. Na noda tikina laki vakarautaka na Turaga sa vakarautaki oti. Sa vakarautaki oti. Sa vakarautaki oti tu. Koya sa wawa tiko me raici keda, meda sa vakarau tale ga. Au kaya tiko na bogi, sega ni dua vei keda dabe tiko na bogi edaidai, se vakarorogo tiko mai tuba, se tiko mai vale mai na koro ena bogi nikua, se dua na gone se qai sucu ena sucu i tinana, na gone qori sa tiko tale ga nona tikina mai lomalagi, sa vakarautaka na Turaga. Sega ni dua vei keda e sega na nona tikina. Me vaka ga ni o koya na vu ni dina, o koya ga sa dau tukuna na ka dina. Kalou qo sega vakadua ni vosa lasu se lasu, sega ni tamata me dau veivutuni. Na ka sa tukuna na gusuna, o koya na vakayacora. Qai kaya o koya, ia niu sa, ia kevaka lasu. Kaya vaqo o koya, o na nona lako mai, o koya na lako mai na secret rapture. Ni sa bau rogoca na ivakavuvuli secret rapture? Ni sa bau rogoca se sega? Io, sa vunautaki tiko e valenilotu. Au kaya tiko vaqo, ena loma ni soqosoqo lotu, ena loma ni lotu, turaga kei na marama, sa na bosoki vata tiko kina na dina kei na lasu. Na gauna oqo na dina sa na vakabikai sobu me sa lasu, na lasu sa na laveti cake me dina, me sa dina na lasu, me sa lasu na dina. Qo na ka sa tu na loma ni lotu nikua. Na ka e vakaloloma kina, baleta ira sara ga na italatala, au kaya tiko. Baleta o Setani tiko tale ga ira na nona italatala. Keda da tamata yalododonu vata kei ira tamata ivalavala ca era sa mate, era tu cake tale. Ya na rapture e volai ena iVola Tabu. Ia oqo eda raica tiko na secret rapture ena bogi nikua. Sa vinaka, raica na Vakatakila na wase e 19. Nomu iVola Tabu na Vakatakila na wase e 19, na tikina e 9. Ena gauna sa na lako mai kina na Turaga, na veiwekani lomani, na Vakatakila na wase e 19, e tukuni tiko kina ena rua na ivakayakavi na yaco tiko kina. Rua na ivakayakavi ena Vakatakila na wase e 19. Matai ni vakayakavi qo. Nomu iVola Tabu na Vakatakila na wase e 19, tikina e 9. Sa raica na tikina e 9, vola ya. Ia au na wilika yani vei keda. Kevaka sa tiko qori, kerea meda wilika vata. A sa kaya vei au ko koya, mo vola, sa kalougata ko ira era sa kacivi ki na ivakayakavi ni vakawati ni Lami. A sa kaya vei au ko koya, oqo gona na vosa dina ni Kalou. Ya na imatai ni vakayakavi. Nodra vakayakavi na tamata cava? Era tamata kalougata, era tamata yalododonu, era tamata yalosavasava. Ira oqo era na dabe mera kana ena vakayakavi ni vakawati ni Lami. Karua ni vakayakavi, raica na tikina e 17. Raica na tikina e 17. Okay, 17 kei na 18. Da wilika, rua, tolu. Ia kau a raica e dua na agilosi sa tu ena matanisiga, a sa kaci ena domo levu ko koya ka kaya vei ira kece ga na manumanu era vuka ena maliwa kei lomalagi, dou vakasoqoni kemudou vata mai ki na ivakayakavi ni Kalou levu. Mo dou kania na lewedra na tui kei na lewedra na turaga ni valu kei na lewedra na tamata qaqa kei na lewedra na ose kei ira era sa vodo kina, kei na lewedra kece ga, se ra itaukei, se ra bobula, se ra tamata lalai, se ra turaga. Ena rua na ivakayakavi. Turaga kei na marama, ena dua vei rau na ivakayakavi oqo na tiko kina. Dua, vakayakavi ni vakawati ni Lami, iko na dabe mo kana. Kei na ikarua, na nodra vakayakavi na manumanu vuka, me vaka eda sa rogoca tiko, era na tiko kina na yago ni tamata sa mate, ira era na davo me na laukana. Ena dua ga vei rau na ivakayakavi oqo o na tiko kina. Ke sega ni o dabe mo kana, ia o na davo mo laukana. Wekaqu lomani, oqo na ivakavuvuli ni secret rapture. Baleta e tukuni era na kau cake e liu. Era na kau cake e liu na isoqosoqo lotu. Era na kau tani. Era kau tani vei? Sa qai kaya na tikina oqo, ena vanua era no kina na yago ni mate, na vanua era na soqoni kina na manumanu vuka, o ira na manumanu era dau kania na lewe ni tamata era sa mate. Vei keda na bogi ni siga nidai, na itukutuku lasutaki oqo sa vaka me sa dina tu nikua, sa vunautaki tiko ena veivala ni lotu, ena veigauna dau caka kina na soqo ni lotu. Turaga kei na marama, tamata nikua era sa nanamaki, era sa masulaka me ra tiko ena secret rapture. A na ivakavuvuli ni tevoro. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, na iVola Tabu e dua tani na ka e vosa kina. Da raica mada na bogi nikua na Cakacaka na wase 1. Ka vaqo na Cakacaka na wase 1, ena tikina e 9 lako sobu. Ia ni sa tukuna oti na veika oqo ko koya, sa qai kau cake, ni ra sa vakaraica tiko, a sa dua na o sa tabonaki koya mai na matadra. Ia ni ra sa rai matua ki lomalagi, ni sa lako yani ko koya, raica, e le rua na tamata sa tu voleka vei ira e rau vakaisulu vulavula. A rau sa kaya, oi kemudou na kai Kalili, dou sa tu ka rai matua ki lomalagi ena vuku ni cava? Ko Jisu oqo ko koya sa kau tani cake vei kemudou ki lomalagi, ena lako tale mai vakakina me vaka dou sa cava? Dou sa raici koya ni sa lako ki lomalagi. Turaga kei na marama, o Jisu na nona lako mai ena sega ni secret rapture. Ena sega ni lako mai vakavuni, se lako mai me vaka e dua na daubutako ena bogi. Ena sega, turaga kei na marama. Kaya na iVola Tabu, kaya rau na agilosi oya vei iratou na tisaipeli ena ulunivanua ni veiolive, ni sa lako cake na Turaga. Qai kaya vaqo rau, o kemudou na kai Kalili, dou sa tu ka rai matua ki lomalagi ena vuku ni cava? Ko Jisu ga na nomudou raici koya ni sa lako cake, dou na raici koya tale ga ena siga ena lako mai kina. Ena sega ni lako mai vakavuni, ena sega ni lako lo mai me vaka e dua na daubutako ena bogi, ena sega. Eda na raici koya kece, turaga kei na marama. Kaya vei keda na ivola ni Vakatakila na wase 1 na tikina e 7. Raica, sa lako mai ko koya ena o, ka na raici koya ena cava? Na matada kece ga, o ira tale ga era a suaki koya, ena tagi sara ena vukuna na veimataqali kece ga e vuravura, me vaka ga oqo. Emeni. Qai vakaemenitaki, turaga kei na marama. Na nona lako mai na Turaga, ena raici koya na matada kece ga. So mada ga oqo era sucu mataboko. Era mataboko tu na gauna era sucu kina. Na siga na lako mai kina na Turaga o Jisu, na Kalou e dodolava na matadra me ra na raica na nona lako mai na nodra Turaga, na nodra iVakabula. So era sucu didivara, era sega ni rogoca vakadua e dua na vosa ena daligadra. Turaga kei na marama, eda raica ni dau vakamacala tiko ga era vosa vei ira na galu, vei ira na didivara, turaga kei na marama, e kaya na iVola Tabu, na siga na lako mai kina na Turaga, ena dolava na daligadra meda raica ka da rogoca na nona lako mai na noda Turaga, na noda iVakabula. Ena sega ni lako lo mai, ena sega ni lako mai vakavuni, ena sega ni lako wale ga mai vei ira eso, ena lako mai ko koya ki vei keda. Kalougata na tamata era vakarau, era vakatawa. Baleta na Turaga o Jisu ena lako mai ko koya. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, o ira tale ga era a suaki koya. Sa kila o ira kece a suaki koya, ira kece era a vakaitavi na nona vakamatei na Turaga o Jisu. Me tekivu sara ga mai vei ira era beitaki koya, vata kei ira sara ga era kauti koya na mataveilewai. Ira tale ga na sotia era vakaitavi na nona lauvako, nona vakamatei o Jisu, kaya na iVola Tabu. Ira oqo era na qai tu cake tale ga mai. Dua ga na special resurrection vei ira. Baleta me ra raica wale ga ni o koya oqo o koya na Turaga ko ra a vakalilei koya ena siga ya. Era a luvata na nona isulu, era qai vakaluvaiwaletaki koya. Era qai vakadaramaka na uluna e dua na isala wa vakavotona. Ni bera ni soli yani, era sa qai taura e dua na gasau, ra qai biuta na ligana me taura toka na Turaga, era sa qai vakadredrevaki koya, qai kaya, "Qo na nodra tui na kai Jutia." Era qai sabilaki koya, era qai kasiviti koya ena siga oya. Era sa qai vakasaurarataki koya, era sa qai vakanakuitataki koya. O ira oqo era sa qai vakasaurarataki koya me cola na nona kauveilatai ki na delana o Kalivari. Qai kaya na iVola Tabu, ira kece era suaki koya era na raici koya tale ga ena siga ena lako mai kina. Ia era na raica wale ga me ra vakadinadinataka ni o koya oqo na Kalou ni kalou, na Tui ni tui kei na Turaga ni turaga. Ni o koya oqo lako mai me mai vakabulai ira. Era sa qai soli koya yani. Qai kaya na iVola Tabu, na siga ya era sa na qai vakadinadinataka ni sa Kalou dina ga o Jisu Karisito. Siga ya na qai tekiduru o ira e sa bera. Ni ra qai vakatusa sa bera. Sa sogo na katuba. Sa sogo na ivola. Sa waraka ga na tamata na isau ni nona ivalavala. Oti ga koya era sa na qai davo sobu tale. Tukuna vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama. Qai tukuna na tikina e ra, ena tagi sara ena vukuna na veimataqali kece ga e vuravura, me vaka ga oqo, emeni. Maciu 24, tikina e 27. Na nona lako mai ko Jisu, ena sega ni lako mai vakavuni, ena sega ni galu, kaya na Maciu na wase e 24, tikina e 27. Me vaka sa tibi na livaliva mai na tu i cake, ka sa rairai yani ki ra, ena vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. Na nona lako mai da na raica na tamata kece ga. Ni sa tibi mai wasawasa na livaliva, keda kece da tu i ke da na raica taucoko. Sa vaka tale ga kina na nona lako mai na Turaga. Ni sa na lako mai ko koya, turaga kei na marama, eda na raica na tamata kece ga ena siga na lako mai kina. Kaya na Maciu 24:30, ena qai rairai mai na ivakatakilakila ni Luve ni tamata mai lomalagi, ena qai tagi na mataqali vakayadua ga e vuravura. Era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai ena veio mai lomalagi, ena kaukauwa levu kei na ukuuku levu. Ena sega ni lako lo mai, ena sega ni lako mai vakavuni, ena sega ni lako mai me vaka e dua na daubutako. Tukuna na iVola Tabu, ena lako mai ko koya ena kaukauwa kei na iukuuku levu. Na iukuuku levu oqo, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, e lailai na rarama ni matanisiga, e lailai na rarama ni cina. Ni o cakava vaqo na cina ni welding, ni lako mai na rarama ya, e lailai na kaukauwa ni rarama ya. Na iukuuku ni Kalou, turaga kei na marama. Qai kaya na iVola Tabu, na iukuuku ni Kalou oqo vei ira na tamata ivalavala ca, ena vakamai ira. Vei ira na tamata yalododonu, ena veisautaki ira, ena serauni ira. Ena yaco na veisau. Ni sa yaco mai na iukuuku oqo, ni da sa tu cake vaqo na tamata yalododonu, era tu na yasada ira tamata ivalavala ca ko era bula tiko. Keda kece eda na raica. Ira tale ga tamata ivalavala ca era na raica na nona lako mai na Turaga o Jisu. Eda na raica taucoko. Ia ena dua ga na kena duidui. O ira tamata yalododonu, o ira oqo era na serau. Na kedra irairai na iukuuku ya. O ira tamata ivalavala ca era na kama. Na iukuuku ya baleta na ivalavala ca e tiko vei ira. Era na vakarusai kina na tamata ivalavala ca. O ia vei keda na bogi edaidai na veiwekani lomani. Maciu 24:31. Ia ena qai talai ira na nona agilosi ko koya kei na davui sa rogo levu, ka ra na vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na matanicagi e va, mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi e dua. Na nona lako mai oqo na Turaga, sa sega ni vaka na imatai ni nona lako mai. Na imatai ni nona lako mai, koya lako sobu mai na vuravura oqo. Koya me lako voli tiko ena vuravura oqo. Na ikarua ni nona lako mai sa na sega. Koya sa na tu ga mai na veio ni lomalagi. Sa na tu ga mai o koya na veio ni lomalagi, sa na qai talai ira mai na nona agilosi. Oba vakaoba, sega ni wiliki rawa na kedra iwiliwili. Ena vakanomodi tu ko lomalagi me afa na aua. Sa na qai talai ira mai na nona agilosi, kaya na tikina ya, kei na davui sa rogo levu sara, ka ra na vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na matanicagi e va, mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi e dua. O na veiwekani lomani, na vanua ga ko na tu kina, kevaka iko e dua sa solia na nomu bula vua na Turaga, kevaka iko e dua sa loma Vinaka vua na Turaga, solia nomu bula vei koya. Siga oya ena vakabulai iko na Turaga. Kaya na iVola Tabu, o ira wale ga sa kune ni volai na yacadra ena ivola ni bula, o ira ga oqo ena vakabulai ena siga na lako mai kina na Turaga o Jisu. Ni sa na lako mai ira na agilosi, na vanua ga ko tu kina, se ko tu mai ulunivanua, se ko tu i baravi, se vei ga na vanua ko tu kina, ena lako mai na agilosi ya, ena qai mai taura na ligamu, ena qai kauti iko, ena qai mai kauti kemudou vua na Turaga. Ia ena siga ya, kaya vei keda na iVola Tabu, kaya vaqo na Maciu 25:31: Ia ena siga ena lako mai kina na Luve ni tamata ena nona iukuuku kei ira vata kaya na agilosi yalosavasava kece ga, ena qai tiko ena nona itikotiko vakaturaga. Sa vakaiukuuku. Ena qai soqoni vata e matana na lewe ni veivanua kece ga. Ena qai tawasei ira e rua ko koya, me vaka na ivakatawa ni sipi sa tawasei ira na sipi mai vei ira na me. Ia ena vakatikori ira na sipi ena ligana imatau, kei ira na me ena ligana imawi. O na veiwekani, kevaka sa lako mai na Turaga, rau sa na tu vakaveiwatini. O iko beka e dua, o iko sa digitaki, volai na yacamu ena ivola ni bula, na watimu beka sa na sega. Sa na lako mai na Turaga, ko sa na qai mai tawasei kemudrau. Ko sa volai na yacana ena ivola ni bula, koya ga qo sa na mai kau. O koya na kena musa sa na sega ni kau, baleta ni sega ni kune ni volai na yacana ena ivola ni bula. Sa na qai tagi o koya, kaya vei keda na yalo ni parofisai. Sa na qai kau cake na yalododonu. Sa na qai tiko mai o koya tamata ivalavala ca. Ni gauna sa yaco kina na veivakamataliataki, ni sa yaco na veisau, iko sa na rai na yasamu kadua, sa na rai, iko sa na sega ni kilai na watimu. Iko sa na sega ni kilai koya. Ko sa na tagi tiko, "Wailei na watiqu, na watiqu, nanumi au, sa via lako yani." Iko sa na sega ni kilai koya. Ia koya ga sa na kilai iko tiko. Ko sa na raici iko tiko. Dua na gauna mosimosi ya. Dua na gauna ni veitawasei dredre ya. Ia o iko sa na lako cake. O koya na watimu sa na tiko ga mai. Sa na waraka tiko ga na nona ivotavota, ko na buka waqa ya, na iserau ya, ko sa na vaka mai kina. Sa na yaco kea na veitawasei. O io, sa dina na veiwekani lomani. Dina ga keda na veiwatini. Dua vata ga na imocemoce eda moce kina. Dua vata ga na ilokoloko eda vakayagataka. Dua vata ga na itutuvi eda vakayagataka. Dua vata ga na bilo, dua ga na sepuni, dua ga na peleti eda kana vata kina. Ia ni sa yaco mai na siga ni Turaga, o koya na mai tawasei kemudrau. Edrau na veitawasei. Ena kau ga ko yalododonu, ko ga yalosavasava, tu vata kei na Turaga, volai na yacana ena ivola ni bula. Ko e sega, ena biu tu mai. Ena yaco e dua na veitawasei. Qo dua na veitawasei mosimosi. Kemuni na gone, tata, nana sa na lako cake, ni sa na biu tu mai. Kevaka ko ni sega ni solia na nomuni bula vua na Turaga, qo dua na siga ni veitawasei, me vaka ga na kena tawasei na sipi mai vei ira na me. O ira na sipi sa na vakatikori na ligana imatau, kei ira na me na ligana imawi. Ira tamata yalododonu era na maroroi, kauti ira na Turaga. O ira tamata ivalavala ca vakatakarakarataki na me, o ira qo era na waraka na buka waqa. Qo na siga ni veitawasei, turaga kei na marama. Ka 1 ni Cesalonaika na wase 4 tikina e 16: Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila kei na domo ni agilosi turaga kei na davui ni Kalou, ena qai tucake taumada o ira na mate era sa tu vata kei Karisito. E muri ko i keda eda sa bula tiko ga, eda na qai kau cake vata kei ira na o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Kaya vei keda na tikina oqo na veiwekani lomani, o ira na mate. Na secret rapture, na ivakavuvuli e kaya, o ira ga na bula era kau cake, o ira na mate e sega. Ia na lako mai ni Turaga o Jisu, na rapture, ko e volai na iVola Tabu, tukuna vei keda, era na tu cake e liu na mate, era na tu cake na mate, yaco na veivakamataliataki, era na liu na mate, qai muri o keda na bula, eda na qai kau cake vata meda veitata kei na Turaga ena macawa. Raica tiko na dina sa lasu, na lasu sa dina. Sa bosoki vata tiko na dina kei na lasu. Ia eda vakavinavinaka ni tiko vei keda na iVola Tabu. Baleta na vosa ni Kalou na iVola Tabu qo na ka dina. Iko mo muria ga, rogoca ga na ka tukuna na iVola Tabu, na vosa ni Kalou. Baleta ena levu turaga kei na marama era na vakacalai ena secret rapture. Baleta levu na nanamaki vakarau tiko na secret rapture. Baleta era na kau tani yani, sa na qai yaco mai na Turaga ena domo ni kaila kei na domo ni agilosi turaga kei na davui ni Kalou. Meda qaqarauni so na ivakavuvuli sa tiko na loma ni lotu edaidai. Ia sa kaya tiko vei keda na tikina oqo, Same 50 tikina e 3: Ena lako mai na noda Kalou ena sega ni galu, ena liutaki koya e dua na bukawaqa sa dau kana voli, ia sa na vakavolivoliti koya e dua na cava rerevaki. Na nona lako mai na Turaga, na veiwekani lomani, kaya vei keda na iVola Tabu, sa i koya oqo na gauna eda namaka, eda waraka. 1 Korinica na wase e 15. Kaya vei keda na kena rorogo 51: Raica, au sa vakatakila vei kemudou e dua na ka vuni. Eda na sega ni moce kece, ia eda na vakamataliataki kece ga. Ena vakasauri sara, ena vaka na sauriva ni matada. Ni sa uvu na davui sa muri sara. Ena uvuci na davui ena qai vakaturi cake tale ko ira na mate me sega ni vuca tale. Ia ko i keda eda na vakamataliataki tale ga. Sa na vakaisulu na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa, ka sa na vakaisulu na yago sa mate oqo me kakua tale ni mate rawa. Ni bera ni da kau cake, ena yaco mada na veivakamataliataki. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ena vaka na sauriva ni matada na kena totolo, na kena veisautaki na yago oqo. Sa na soli vei keda na yago vakalomalagi, na yago vakayalo. Baleta na yago oqo ena sega ni kau i lomalagi. Baleta oqo 70 ga na yabaki. Ke sa mani 80 se 90, sa ka ni veivakaocataki na kaukauwa koya. Sa na sega. Sa vinakata na Kalou me yaco na veivakamataliataki. Baleta ena soli vei keda e dua na yago vakayalo, vakalomalagi, meda vakaisulutaki kina. Baleta ena sa na lako yani meda laki tiko vata kei na Turaga 1000 na yabaki me tawamudu sara. Ka ni lomani vei keda na bogi edaidai. Ia na siga oya, wekaqu lomani, na siga namaki. Ni da sa na lako, eda sa na marau. Ko ira ligadua, sa na rua tale na ligana. Ke so e mataboko, sa na rai na matana. Ke so e lokiloki, sa na lako vakavinaka. Ke so e yava ca, se vakacava na kemu ituvaki ena mataka, ena bogi edaidai, wekaqu lomani, ni sa na yaco na veivakamataliataki, o ira na qase 50, 80, 100, era sa na vaka na cauravou. Sa ra na vaka na cauravou. Sa ra na gone tale. O ira na gone lalai sa ra sega ni yalowai, era sa na yalomatua me vaka e dua na tamata qase sa yabaki 100. Ia ni sa yaco na veivakamataliataki, sa na sega tale na tagi se na rarawa. Na Kalou sa na tavoya tani na wainimata. Sa na sega na tagi, sa na sega na mate, sa na sega na rarawa. Sa sega, turaga kei na marama. Baleta eda sa na lako meda veitata kei na Turaga ena macawa. 1 Korinica wase 15, tikina 54. Ia ni sa vakaisulu oti na yago vuca oqo me kakua tale ni vuca rawa, ka sa vakaisulu oti na yago mate oqo me kakua tale ni mate rawa, ena qai vakayacori kina na vosa sa volai, sa guce ko mate, a sa muduki sara. O na veiwekani lomani, rairai vinaka totoka ni da lako tu vakaveiwatini, rairai vinaka totoka ni da lako tu vakaveiluveni, vakavuvale, meda lako vata, meda veitata vata kei na Turaga ena macawa. Sega li ni noda nakinaki qo ena bogi edaidai, tata, nana, yalovinaka? Sa rauta mada na vakawelewele, sa rauta mada na veitalanoa wale, sa rauta mada na gunu yaqona, sa rauta mada na veika tawayaga ni bula ni vuravura oqo. Baleta na veika kece oqo ena biu tu mai, keda na lako yani. Ia oqo sa kena gauna. Ni se bera ni sogo na katuba ni loloma, ni se bera ni sogo na ivola, wekaqu lomani, ni se bera ni lako mai na Turaga, kaya na iVola Tabu, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni vinakati. Vakasaqarai koya ni se voleka, vakasaqarai koya ni se kune tiko. Baleta na yaco mai na gauna ko sa na biuti iko. Sa nuitaka ena bogi edaidai, raica mada na kena totoka. O ratou na veitamani eratou toka qori. Raica na gone tagane oya, se gone tagane lailai, sa mai bulu o koya baleta ni sa mate. Ia na siga rekitaki, na siga na lako mai kina na Turaga, baleta na siga era na tu cake kina na mate. O ira wale ga na mate era sa tu vata kei Karisito. Era na sega ni tu cake kece na mate. E sega. Tukuna na iVola Tabu, o ira wale ga era sa mate ni ra tu vata kei na Turaga. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya Paula, sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou, se da bula se da mate. Jisu e kaya, dou tu vei au, na tu vei kemudou. Kevaka dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Wekaqu lomani, o cei na nomu inuinui na bula oqo? Nomu ilavo, nomu iyau, na veika o taukena? Na cava na nomu inuinui ena bula oqo? Na nomu vakavinaka? Sega ni nomu itutu, sega ni ka o taukena, sega ni veika o rawata, sega ni veika tu mai vale. Na nomu vakavinaka? Dua ga na noda inuinui. Baleta na ka kece e vuravura oqo ena biu mai, keda na lako yani. Ia na wekaqu lomani, ni bera na nona lako mai na Turaga, vakarautaki iko rawa. Vei keda na bogi nikua, taro, dou sa vakarau? Maciu 24, tikina 42. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga sa lako mai kina na nomudou Turaga. O koya mo dou qai vakarau tu, ko i kemudou tale ga ni sa lako mai na Luve ni tamata ena tiki ni siga dou sa sega ni nanuma kina. Kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi nikua, o koya mo dou qai vakatawa. O koya mo dou qai vakatawa. Be prepared. Be ready. Baleta na Turaga sa voleka mai. Baleta, turaga kei na marama, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga Sa lako mai kina na nomudou Turaga, o koya mo dou qai vakarau tu. O na veiwekani, vei keda na bogi edaidai, ni sa lako mai na Luve ni tamata ena tiki ni siga, dou sa sega ni nanuma kina. Sa noqu masu ena bogi edaidai, dou yalovinaka. Vakarautaki iko na luvequ, vakarau. Kakua ni wele, kakua ni moce. Kila na tevoro e dau marau ni raici keda ni da wele tu ga. Dau marau na tevoro. Baleta vinakata o koya me kauti keda, me levu na nona iwiliwili, me kauti keda yani ki na drano bukawaqa. Ia o Jisu e vinakati keda me vakabulai keda, me kauti keda ena vanua sa laki vakarautaka. Sega li ni dau vakarau tiko ena bogi nikua? Sa noqu masu ena bogi edaidai. A ra na qai kaya ena siga oya, raica oqo na noda Kalou, eda a waraki koya. Ena vakabulai keda ko koya. Oqo ko Jiova, eda a waraki koya. Eda na reki ka marau ni sa ia na veivakabulai ko koya. Sega li ni o koya oqo na noda gagadre ena bogi edaidai? Meda kaya, Turaga, ni vakatotolo mai, au sa wawa. Ni sa oti noqu bula e vuravura oqo, kau raica na tale ni koro ko yau, wekaqu na daulomani, ra wawa kece mai kea. Au via raica na noqu iVakabula, vakasamataka mada tale ni koro ko ya, na kena totoka kece au na raica dina ga. Veika kece ko taukena ena yali mai kea. Au via raica na noqu iVakabula, vakasamataka mada tale ni koro ko ya, na kena totoka kece au na raica dina ga. Veika kece ko taukena ena yali mai kea. Au via raica na noqu iVakabula. Na siliva kei na koula sa ka wale mai kea, ia au ni tui eda sa na qai raica. Ia ko i keda eda via raici Jisu wale ga. Yalataki oti mai Kalivari, vakasamataka mada tale ni koro ko ya, na kena totoka kece au na raica dina ga. Veika kece ko taukena ena yali mai kea. Au via raica na noqu iVakabula. Au via raica na noqu iVakabula. Neimami Kalou, neimami Kalou, neimami Kalou. Ke udolu saka neimami keimami ena yame ga ni vakavinavinaka vei kemuni. Ke udolu saka tale ga na gauna, ena gauna tiko ga ni neimami vakamolimoli vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni dau yalololoma. Vinaka vakalevu na nomuni dau yalovinaka ka dina. Vinaka vakalevu na nomuni dau vosovoso vakadede. Vinaka vakalevu na nomuni dau lomasoli. Na sere masu keimami sa laga ena bogi edaidai. Ena bogi nikua keimami sa vakanuinui tiko ki na koro tabu ni sa laki vakarautaka. Ni o kemuni ga na Kalou o ni tara ka sega tale ni dua. Ia keimami vakavinavinaka ni sega ni dua vei keimami e dabe tu qo, se ko ira tale ga era vakarorogo tiko mai na live stream qo, me sega na nodra tikina mai kea. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sega vakadua ni guilecava e dua vei keimami. Vosoti keimami ke keimami dau guilecavi kemuni. Ia keimami vakavinavinaka ni dina tu ga na iVola Tabu ni kaya ni sa rawa vua e dua na tina ni gone me guilecava na luvena na luve ni ketena. Ia na Kalou ko Jiova e sega vakadua ni guilecava e dua na nona tamata. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, keimami sa via kaya vei kemuni, ni totolo mai. Keimami sa wawa na nomuni tamata. Sa levu na veika ca sa yaco tiko ena vuravura oqo, ena bula oqo. Keimami sa vinakata me keimami lako yani vei kemuni. Yalovinaka ni vosota mada neimami malumalumu. Keimami dau bula druka bale wasoma e matamuni. Ia ena bogi edaidai, na macawa oqo, na tolu na macawa oqo, sa na rawa ni vukei na neimami bula me keimami sa tudei. Ena vakabauta me keimami sa tudei, me keimami muri kemuni ena bula oqo. Se mani vakacava na kena dredre, keimami na muri Jisu ga. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Au sa masuti ira na luvemuni ena bogi edaidai. O ira dabe vakarorogo ena loma ni vale vakacevaceva oqo, o ira era vakarorogo tiko mai tautuba, kei ira tale ga era vakarorogo tiko mai na nodra dui veivale. Vinaka vakalevu na nodra sa rogoca tale ga na nomuni vosa. Ena bogi edaidai, ko ni sa vukei ira tale ga kina na Kalou, me ra rogoca, me ra kila sa voleka na nomuni lako mai. Qo saka na neimami masu kei na neimami gagadre. Keimami sa kerea tiko vei kemuni na nomuni Yalo Tabu me vakaukauwataki keimami, liutaki keimami, tuberi keimami tiko ena ilakolako oqo me yacova na nomuni lesu mai. Keimami cuva masu, keimami kerekere tiko vei kemuni, Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga.